gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Sioned ydw I, fel mae rhai ohonych chi'n gwybod yn barod, a dwi'n gweithio yn theatr felyn fach fel swyddog creadigol, dawns a theatr. Nawr te, heddi i fi mynd i ddangos i chi shwt allwch chi lwyddo i gael eich gwyneb chi i edrych yn hen. Felly Colur Hen Berson ar gyfer y llwyfan. Mae yna gwbl o bethau dydd fan hyn fyddwch chi angen ar gyfer creu'r golwg yma. Felly y pethau sydd gyda fi fan hyn yw fatha contour sticks, so rhai golau a rhai dywyll. Does dim ots os mae rhai fel cream i nhw, neu os mae rhai powdwr i nhw. Dwi ddim wneud gwaniaeth o gwbl. Hefyd mae gyda fi brwsys gwahanol. Chi'n mynd i angen rhai bach fel hyn ar gyfer llwyddo i gael y llinellau chi angen. Felly, i ddechrau off does dim rhaid bod chi'n gwneud y cam yma, ond y cam cyntaf dwi'n gymryd yw rhoi just foundation ar gwyneb fi. Felly, ar ôl chi'n gwneud y cam gyntaf, beth chi'n mynd i wneud nesaf yw i chi'n mynd i rhoi lliw tywyll, dim y tywyllau chi'n mynd i ddefnyddio, ond rhyw lliw dywyll, ar darnau o'ch gwyneb chi sydd fel arfer wedi suddo i mewn. So fan hyn, a fan hyn, a fan hyn. Ni'n neud hwn oherwydd pan mae person yn mynd i hun, gan amla mae'r rhannau yma o'r gwyneb yn suddo mewn yn fwy fel chi'n mynd yn hynach. Nawr ni'n mynd i gymryd yr lliw goleuach a ni'n mynd i ychwanegu rhain at y rhannau'r gwyneb i ni moyn sefyll allan. Felly fel chi'n gallu gweld, wi wedi dod â'r lliw golau lan mwy fan hyn, a mae hwnna jyst yn helpu y rhan yma o'ch gwyneb edrych fel bod e'n cwmpo mwy. Nawr dwi'n mynd i fynd mewn gyda brown tywyllach, jyst i wneud ambell i fan sefyll allan bach yn fwy na beth yw ar hyn o bryd. A dwi'n mynd i ddefnyddio brwsh llai nawr na'r un o'n i'n defnyddio o blaen. Ni wedi wneud gwylod, ni'n mynd i ychwanegu crychau nawr. Un o'r pethau sy'n bwysig yn y rhan yma yw bod gyda chi brwsh gwahanol i'r lliw dywyll a'r lliw golau. Mae hwnna'n bwysig iawn fel bod ni ddim yn cymysgu'r lliwiau gyda'i gilydd, so mae'n bwysig bod ni'n cael y brwsys ar wahân. Felly, ni'n mynd i ddechrau gyda'r rhain. Chi jyst yn mynd i ddilyn y llinell gyda'r brown tywyll. Unwaith i chi'n neud y llinell, i chi mynd ar brwsh a jyst brwsio fel an fel bod y lliw yn pylu, fel bod e wedyn yn pylu mewn i lliw arferol eich boch. Ac yna beth chi'n neud, i chi'n cael brwsh newydd, a i chi'n mynd i fynd â lliw golau, a i chi'n mynd i wneud tan y llinell dywyll chi wedi wneud, a chi'n mynd i'r un peth ond chi'n mynd i'r go chwith. Felly chi'n mynd i'r llinell golau, tan y llinell dywyll, a chi'n mynd i pylu'r lliw allan am lawr. A beth mae hwnna'n neud, mae fe jyst yn neud y crychyn sefyll allan tyma bach fwy na beth oedd e cyn ni. Nawr, i ni mynd i fynd at fan hyn, y llygad. Felly, fel arfer chi'n gweld gyda hyn bobl, mae croen i llygad nhw wedi cwmpo tyma bach, felly dyna yw beth i ni'n mynd i fynd ati i wneud nesaf. Yr un modd y beth ni'n gwneud ar rhain, le ni'n dechrau lliw tywyll ac yn mynd ag am lan, ac yna ni'n lliw golau ac yn mynd ag am lawr.
talcen. Os chi'n codi eich eisiau, falle bod yna llinellau yna'n barod i chi ddilyn. Os ddim, dyfalwch ble maen nhw, mae hwnna'n hollol iawn. Os chi'n lwcus bod dim crychau ydych chi'n barod yn eich pennau. Felly'r un peth ag o blaen, dechrau gyda'r brown a mynd am y fyny, a wedyn ychwanegu'r gwyn a mynd am y lawr. I ni mynd i fynd i wneud hwn hyn. Nesa, i ni mynd i wneud ochr y llyged. Nawr, i ni'n mynd i fynd at y trwyn, felly ni'n mynd i ddechrau off lliw golau ar top y trwyn, ac yna ni'n mynd i dod gyda lliw tywyll i'r ochr o'r trwyn. Nawr be ni angen wneud yw ni eisiau wneud ochr y ceg a'r un peth eto, tywyll ar top, golau ar y gwylod. Felly nawr bod gyda ni y llinellau i gyd le ni angen nhw, mae nawr yn cyfle jyst i fynd ati, jyst i wneud, chwbod, twtio lan. Wi dal ddim yn hapus gyda'r llyged. Fi'n teimlo fel bod nhw'n sa'n gwybod bach yn dywyllach o dan y llygad. Felly fi'n mynd a brown just tan fan hyn. Unwaith bod chi'n hapus gyda'ch crychau, y cam nesaf yw i fynd at eich eiliau. Felly, beth ych chi'n mynd i wneud nawr yw cymryd y lliw golau eto, a chi'n mynd i ychwanegu fe at eich eiliau. Felly, y cam nesaf yw'r gyfysau. Chi'n mynd i gymryd y lliw brown tywyll, a chi'n mynd i rhoi ar eich gwefusau chi fel fyddwch chi'n gwneud gyda lipstick. Just fla. Ac yna chi jyst mynd i cymryd y powder yna a rhoi eich gwefusau. Fla. A'r cam nesaf, chi'n mynd i crycho'ch gwefusau. Ac yna chi'n mynd i mynd ar lliw golau a rhoi dros eich gwefusau eto, ond gyda'ch gwefusau chi fel hyn. A be mae hwnna'n yn naturiol, mae fe'n helach i cael llinellau ar eich gwefusau. Os chi'n mynd eich hun to, un o'r pethau allwch chi wneud yw rhoi mwy o oedran i'ch croen. Felly, wy'n mynd i gymryd eyeliner brown golau, a wy'n jyst yn mynd i fynd ar y croen, a wy'n jyst yn mynd i rhoi dots bach ar hyd y croen. Just i wneud edrych fel bod yn croen ni wedi gweld yr haul dros y blynydde. Peth arall mae croen sydd wedi cael oedran. Chi dechrau'n gallu gweld gwythiennau bach, veins bach yn y bochau fan hyn lle maen nhw'n dechrau torri. Felly be wy'n i'n wneud nawr, wy'n mynd i ddefnyddio lipstick sydd gyda pen main arno fe, fel bod yn gallu just cael beth bach, a wy'n just yn mynd i mynd fel hyn ar y croen, just bod bach o marciau coch ar fy moch chi. Os chi'n teimlo fel bod chi wedi rhoi gormod o goch ar eich bochau, mae'n iawn i chi fynd nôl gyda bach o bowdwr. Hefyd yn y cam yma ambell waith pan chi'n ychwanegu mwy o elfennau i'ch gwyneb, chi'n teimlo fel bod beth wnaeth chi gynta fel eich llinellau. Falle bod chi eisiau mynd nôl a jyst wneud nhw'n ddyfnach to i cael nhw i sefyll allan. Wy'n digon hapus da hwn. Ac eto, chwod, wig, scarf, het,
Beth bynnag i chi moyn eich hen berson, antigladus neu dilys, beth bynnag i chi moyn nhw i wisgo, a hefyd par o sbectol. A dyna chi, hen berson. A dyna ni, Colur Hen Berson ar gyfer y llwyfan. Os ych chi wedi mwynhau o'r fideo yma, mae croeso i chi adael neges yn holi neu gweud beth hoffech chi gweld fi wneud nesa. Allai fod yn nifel, allai fod yn cymeriad arall, allai fod yn beth bynnag chi moyn. Felly diolch am wylio, welai chi tro nesa.